Борис Багателиа диит Очамчыра араион Отаԥ ақыҭан. Уи дшыхәыҷыз нахыс аспорт агәыбылра икит. Барнаул ақалақь аҿы арра амаҵзура ихигон аспорттә ротаҿы. Уаҟа ауп самбои дзиудо аспорт хкахьы даниасызгьы. Арратә шықәсқәа ирылагӡан Борис иҽрылаирхәеит еиуеиԥшым атурнирқәа. Изныкымкәагьы аиааира игахьан. Арра амаҵзура ашьҭахь иара аспорт нимыжьит, анаҩс ихҵан СССР аспорт азҟаза ҳәа ахьӡ. Қырҭтәылеи Прибалтикеи рзы дықәгылон, СССР арезервтә гәыԥ далан. 1984 шықәса рзы дхынҳәуеит Аԥсныҟа, дҭалоит аҳәынҭқарратә университет. Уи анхиркәшалак ашьҭахь аамҭала аспорт аанижьуеит. Ақыҭақәа Ҷлоуи Аҭареи азыҟаҵаҩыс аусура далагоит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра далахәын, ӷәӷәалагьы ахәра иоуит, аха илиршеит Аԥсны ахақәиҭтәра аҽалархәра. Аибашьра анаҩс Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзураҿы аус иуан. 2013 шықәса рзы деиҭахынҳәуеит аспорт ду ахь. Аспорт азҟазацәа аветеранцәа рыбжьара Урыстәыла еизго агәыԥ далахәхоит. Самбо азы жәларбжьаратәи атурнир хынтәны даиааиуеит, иара убас Урыстәыла ачемпионат. Адунеи ачемпионатқәа рҟны изныкымкәа аҩбатәи, ахԥатәи аҭыԥқәа ааникылахьеит. Ҭаацәароуп, ԥшьҩык ахшара драбуп, имоуп ԥшьҩык амоҭацәа. Иахьа Борис Багателиа дидикылеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба. Иара аспорт азҟаза иҭабуп ҳәа иеиҳәеит Аԥсны ахьӡ ахьҭиго азы. Макьана умч ыҟоуп, улшо ауп, ианакәызаалакгьы Аԥсны ахьӡ ҭугон, иҵегь аԥхьаҟа абарҭ узҿу аусқәа рҿы аихьӡарақәа ҟалап ҳәа сгәы иаанагоит. Имаҷӡам уара аиааирақәа иааугахьоу Аԥсны ахьӡ ҭызго азыҳәан. Уи азыҳәан иахьатәи ҳаиԥылара аҟынгьы даараӡа иҭабуп ҳәа насҳәап. Борис Багателиа иҳәеит даараӡа игәы ишахәаз Аԥсны аҳәынҭқарра изыҟанаҵо азҿлымҳара, анаҩсгьы илшо зегь шыҟаиҵо Аԥснытәи аспорт ахьӡ аҭгаразы. Даара иҭабуп ҳәа иасҳәоит аҳәынҭқарра ахада, исылшо саргьы аԥхьаҟа акыр сзацҵозар, иацсҵап иҵегьы, сгәы иаанагоит, аҿар иахәаԥшуагьы исҭахуп ирбар, ираҳар, аспорт кармыжьырц, ахәыҷы дааӡоит, аспорт дааӡоит ҳәа ус сгәы иаанагоит. Ари ашықәс иалагӡан Борис Багателиа иҽрылаирхәраны дыҟоуп атурнирқәа жәпакы, агәра ганы ҳаҟоуп уаҟагьы ақәҿиарақәа шааирԥшуа. Наала Қаҩԥҳа, Беслан Шьынџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра.